Başkan? Çıto? Oğo biş? Bəştı ğıbun, başkan. Sə tı konco rzə, həmmə mali butun əvedəm. Peydo karde zındənim. Çiku xəbə sedəm, votən çıto sı bə zəmon vindəni. Oxo omeydəm tıni xəstəxanədə peydo kardedəm. Çiçım karde, əmmocoğo? Də, həni çiç kardəni, sə çımı xəbə sedə çiçım kardə? Çiçi kardə ıştən bıvot. Mı heçım kardəni, başkan, bə dədə qorə heçım kardəni. Uy, dastım dərdədə, hər şey yaralanmış bıəm. Bəs sə ıştəni bə tulkiliyyəti mənə, co bızın voyenkomatədə yaralanmış bıəm, yaralanmış bıəm. Çiçi kardəsə bə qi bıqət, vələ dıznə. Hoji çımı sə bə ğal dardedəş. Hoji, bə bazdığ şedəş, az omeydəm tıni roxnidəm çəğın, bə milisiyə qindəş, az roxnidəm. İ qurumsağ qılə, qurumsağ. Cıvonəti yəni, başkan, cıvonəti bıəni, tı ıştı cıvonəti bıəni. Azən kardəme cıvonəti, kardəme, əncəx bəni tı cıvon bıəni. Hoji çımı sə bə mısibət dənoe. Çiçi kardə? Çiçım kardə, əmmocoğo, çiçım kardə, bıvot hələ. Nəysə, söhbət jəqoni. İskəndəri vırə ki heste be, tatar oğullarıkuş sə be, Məmati heyvonış dənəjə əyo. Məmatışon qətışone, bardışone. Məmatışon qəte? Bəs, yedə, duzi votdəş tı? Ha, əyən bə tı votdəm ki, tınən çəmə heyvonon bə co kəsi hidə mənə, zınə? Əsə zəmonə dəqiş bıə, heyvon bə co kəsi hidəştə, odəmi jedən kıştedən. Dərəsiş mıni? Həğiği Məmatışon bardə? Ki bardəş, əmmocoğo? Zə, tı tıpoy zə, votdəm bardəşon. Nəysə, tı bə çəmə vırə çok diyəkəş, çəmə heyvononən məşindən məşin bə İskəndəri vırə. Yoxsa əməni bə Məmati ruje bəğande, bo Məmati Poladış heste, çəmə kimon heste. Əməni ki bəroxne çəğın? Polad həğiği bəşe Məmati bəroxne çəğın? Mamu, şımə heyvonon bə İskəndəri vırə dəştən, e? Çiç, çəmə heyvonon bə İskəndəri vırə dəştən. Zə, sıpə zə, tı bu yol at, acışım ınsəte heyvonon az bebəkam. Co vaxti çok diyəkəş bə heyvonon, İskəndər çəmə nənə bəvovne yoxsa. Zınə, dərəsiş? Omədə bım Valentin bıstəniş. Bıdə dılə, bıdə bacı. Məmati konco? Zındənim. Bıjən. Məcənəm. Zındənim. Məmati konco? Zındənim, bə dədə qorə zındənim, zındənim. İskəndəri bardəşe? Ne, zındənim, vallah zındənim. Məcənəm mıni. Məmati vırə bıvot bəmı. Hakan zındə, Hakan. Hakan? Ha, Hakan zındə. Mıni məcənəm. Çiç bəbe. Məmati. Kə bı çoko Məmati? Isə zıne ki, bə xəlxi hil zəndə odəno oxo çoko bedə? Tı zındəniş ki, mı bə vırə 15 şirvan pulım aşmardə bə tatar oğli, ıştənən dast bə dastım doə, hə? Az dənəmə əcəbım kardəme. Polad bome, şımə nənə bəbovne. Zınone, əmə ojı merd bıəmon, şımə jen bıəjon. Bıdə bıkıştım imi, hə? Bıdə bıkıştım. Ne, Hakan, əy məkışt. Az əy ıştən bəkıştım. Də Polad bıvindi ki, cı dınyo oxo çoko bedə. Nazım, bışiyə darzəni biyə. Əzəndə o darzəni biyə, bıdə bıjənəm bo Məmati. Bıdə Məmati bızni ki, çımı heyvonon hiyədə bekardın. Bəçəş, bəçəş, bıdə ğəsə. Bə əğlım bəvotım baba. Məmati, ha Məmati, ha. Azə hey, darzəni biyənən oyo. Bəzıneş çiç heste Məmati. Nazım varde. Ha, hozı. Nazımə. Isə çəvədə se kub bıjənəm bımi. Bıdə çımi Polade kiye, omı. Zə, odəm merd bəbe, çəsə çok mıni bıkıştənən. Dıncə bıdə bəmı. Im çı tərbiyəsəte, Nazım? Çımı tıno har pedrə kuçə ıştə piyəri qədi karde bəzne? Ay. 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 Tıniş, Tataroğli? Polad, kef çoko? Ay. Isə qədəy bəştə oməm. Ay, tı çok nəyiş? Çoko bəbem, ə Polodə, çoko bəbem? Çiç bıbu? Zə, mı bə tı zəminim doy ki, tı bə İskəndəri bıdəy. Tı isə əv do bə memati, əməni dənə voyun. Çiç bıkəm? Polad bəmı nəişət kardedəbe. Əy, az məcbur mandə bəni. Az bə İskəndəri çı cəvob ədəm, ha? Tı bıvot, az çı cəvob ədəm bə İskəndəri? Ay, yəni votəş. Tı zındəş ki, İskəndər bə çımı sə çoyın bəvay? Zındəşmi tı? Isə İskəndər əməniyən curi bəkəy, ha? Ay, tarsedəm az. Tarsedəm. Hıcı azən tarsedəm, Polod. Hıcı azən tarsedəm ki, ə İskəndər bə çəmən oxo beşi. Ay. Dünya yaranandan bəri qəmxanələr olmuş. Memati konce? Bəy bıqət, Memati konce? Bilə, bəy bıqətəni oxo. Ya, alçaq, konce Memati, bəy bıqət? Konce? Qəm qüssəni unutmağa meyxanələr. Konce, bəy bıqət, konce? İskəndəri tonu, İskəndəri bardaşe. Bilə, ey məcən, ey babole. Müsəlman əhli iş burana inan. Bəcənəni, zə çiç bəbi, məcən, ey Abdillə. Xıdo merdəbe oxo. Ey, neçə yarədə vey xun bəşe bəmarde. Xıdo dastxon bı neçə yarə səpe. Əvəpe bıvot ki, İskəndəri vırə konce. Polad bilə, kaseti deyiş bıkəni. Abdillə. Ay, bıni bə xəstəxana. Məcən, ey babole, Abdillə. Isə əmə dı silohi tıniyən bəkıştımon. Dı silohi İskəndəri. Iştı dı qılə zondəqoş kışte, dı qılə. Ha, bızın. Ha, dı qılə. Anə kayfədə çiştə kudiyəm. Isə əmə tıniyən bəkıştımon. Əncəx bə video bəkəşımon, bə İskəndəri bağlandımon. Bıkəş zəmi çok-çoki. Kəştəş? Ha, sə ımi bez bilet bə cəhənnəm boğandə vaxte.